Selamat datang semeton sareng sami di Sunia Gita Channel. Matur suksma sampun klik dan menonton video Sunia Gita ini. Cuaca yang sangat cerah dan kondisi alam yang sungguh indah, udara yang bersih membuat suasana di Pura Batu Kawu ini menjadi sangat menyenangkan. Sekilas kegiatan warga di seputaran Pura Luhur Batu Kawu ini kita saksikan bersama, masyarakat lagi bersiap-siap melakukan bersih-bersih supaya Pura Luhur Batu Kawu tetap indah, asri, dan bersih. Suasana alam di Pura Luhur Batu Kawu ini yang masih asri, udara masih sangat sejuk dan bersih, membuat areal Pura Batu Kawu ini menjadi sungguh indah. Bertemu kembali di Sunia Gita Channel. Hari ini Sunia Gita berada kembali di Pura Luhur Batu Kawu. Pagi hari ini akan dilaksanakan acara mecaru. Oke teman-teman, buat teman-teman yang belum subscribe channel Sunia Gita, segera lakukan subscribe sekarang juga supaya kita bisa berteman. Tetap ikuti video ini sampai video ini berakhir. Kali ini lagi dilakukan persiapan untuk upacara mecaru. Seperti kita lihat bersama di belakang saya, ibu-ibu lagi mempersiapkan sesajen atau banten caru. Banten caru inilah yang akan dilalui oleh sesuunan Betara sami ritatkala Ida sesuunan napak pertiwi di Pura Luhur Batu Kawu. Ini adalah suatu tarian penyambutan kaatur ring Ida sesuunan sami sane jagi rauh napak pertiwi ring Pura Luhur Batu Kawu. Tariannya sungguh indah dan sakral. Seperti yang kita lihat bersama, semeton sareng sami, para pamedek sampun tiba mengiringi Ida sesuunan sami rauh ring Pura Luhur Batu Kawu. Antusias warga dan masyarakat pamedek Ida sesuunan sami dengan sukacita mengiringi perjalanan beliau mawali saking acara melasti ring dinane dibi di Pura Luhur Tanah Lot, Tabanan. Rasa syukur yang sangat mendalam dan bakti para pamedek ke hadapan beliau tetap setia mengiringi perjalanan upacara pamelastian dari Pura Luhur Batu Kawu menuju Pura Tanah Lot ngantos mawali mangkin ring penataran Pura Luhur Batu Kawu. Seperti teman-teman lihat bersama, para penari di jaba Pura Luhur Batu Kawu sudah menyambut kedatangan Ida Betara Sesuunan Pura Luhur Batu Kawu untuk melakukan napak pertiwi ring Pura Luhur Batu Kawu. Karya agung pangurip gumi sad kahyangan jagat Bali ring Pura Luhur Batu Kawu ini menjalani ritual melasti ke Pura Tanah Lot sampun ngawit saking 29 Januari 2020 nyantos mawali ring rahinane mangkin pinanggal 1 Februari 2020. Jadi, perjalanan melasti ini dilakukan 3 hari 2 malam. Sungguh suatu ritual yang sangat besar. Inggih, semeton sareng sami, seperti kita saksikan bersama, iring-iringan Betara Sesuhunan saking Pura Luhur Batu Kawu dan sesuhunan-sesuhunan yang lain sudah memasuki areal pura dan sudah mulai napak melalui banten caru yang sudah disajikan, diiringi oleh para rencangan beliau. Jujur, saat saya melakukan editing ini, sempat meneteskan air mata karena rasa haru yang sangat mendalam, rasa syukur ke hadapan kebesaran Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, terhadap Ida Sesuhunan sami. Upakara pamelastian ini berjalan dengan lancar dan baik. Rasa sedih karena bahagia saya rasakan karena sedemikian besar upacara yang dilakukan dan sekian banyak pemedek yang ikut mensukseskan ritual pamelastian ini. Oke, teman-teman, semeton sareng sami, sudah habis kata-kata yang bisa saya ucapkan karena rasa syukur yang sangat luar biasa dan bakti para pemedek sesuhunan sareng sami ngaturin ayah ring upakara karya agung pangurip gumi yang sangat sakral sudah berjalan dengan lancar. Di saat sesuunan sami napak pertiwi ring Pura Luhur Batu Kawu, sembah sujud dihaturkan kepada para pamedek, kaatur ring Ida sesuunan sami, menitikkan air mata karena rasa syukur. Seperti kita saksikan bersama, beliau sudah memasuki areal inti dari Pura Luhur Batu Kawu ini. Oke, teman-teman, tidak banyak yang bisa saya sampaikan untuk ritual ini. Hanya satu yang bisa saya sampaikan untuk teman-teman, semeton sareng sami, bahwa upakara karya agung pangurip gumi ini adalah karya yang sangat besar yang akan menyeimbangkan gumi Bali, jagat Bali, mangda gumi Bali, jagat Bali, Hindu sami ngamolihang karahayuan ring mercapada puniki. Inggih, semeton sareng sami, matur suksma sampun prasida ngaksi video dokumentasi saking Sunia Gita Channel puniki. Suksma aturang titiang ring ajeng semeton sareng sami, sane sampun prasida ngayah taler ring rahinane puniki. Atur suksmaning titiang taler saking Ida Betara Sesuunan sareng sami sane sampun prasida ngamargiang upakara karya agung pangurip gumi puniki, dumugi sami ngamolihang karahayuan. Ngiring semeton sareng sami ajegin budaya Bali, ritual Bali, mangda tetep trepti tur ajeg ring jagat Bali puniki. Mangda sareng sami setata ngamolihang karahayuan sekala lan niskala iriki ring mercapada. Matur suksma aturin titiang ring ajeng Ida sesuunan sareng sami sampun mamargi labda karya ring upakara melasti ring rahinane puniki. Dumugi jagat Bali ngamolihang karahayuan. Mangkin Ida sesuunan sareng sami sampun malinggih ring ajeng di Pura Luhur Batu Kawu. Seperti biasa, fenomena alam, hujan mulai turun. Begitu upacara selesai dan Ida malinggih, seperti biasa, keagungan Tuhan, Ida sareng sami sampun mapaica cihna berupa turunnya hujan yang sangat deras. Punika merupakan suatu cihna bahwa upakara puniki sampun mamargi antar, becik mamargi, tur sampun labda karya pamelastian puniki. Di hotél tuh, iya. Majeng ring Putu Pundarika sampun kacatet ring bab kesehatan. Kenging wali. Oke, teman-teman, begitu saja video dari Sunia Gita Channel kali ini. Buat teman-teman yang belum subscribe, silakan subscribe channel ini supaya kita bisa berteman. Jangan lupa like, komen, dan share-nya. Oke, teman-teman, video ini hanya tayang di channel Sunia Gita YouTube. Apabila video ini ditayangkan di FB, itu artinya video saya di-download oleh seseorang. Sampai bertemu di video berikutnya. Bye.